Dear Mr. Lonely, Dear Mr. Lonely, Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely, Siya ni Mr. Lonely. Ti pagayam yo apatinayon amalmalday. Ngem ammo, saan lang asyak ti kastoy. Tunggal maysa, dumteng kenkwana ti panagliday. Nagduduma apas pasamak, nagduduma apakay gapuan. Ngem mamatiak, nga itilet ang niliday, at damet masirmata aragsak. Nang runa no at dagundaway amang yebkas itiliday, amang salsalukob kan ka. Awisen kayo nga rod ang makipaset iti daytoy a programa. Tapnoing kay yebkas ti an-anak akanyo, ket agbalinda nga unidan, kadag iti dumdumngeg iti tangatang. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga oras yo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga inta ikan biag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Fermin, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Naawis matuwirik na amang ipatulod iti pakasaritaak. Tabarang makaipaay iti adal kadag iti padak adumdumay. Napigsaak pa'y idinagden na kami kini Dina. Talo dagiti nagbalin nga anak mi. High school idin ni Junior nga inaunami. Agtrab-trabaho ak iti may sa akumpanya. Nagagatmat ni Dina. Ngem sa anak anaragsak iti dennana. Bueno papagayam, intay denggen ti pan nakaidrama ti pakasaritaan ni Fermin diti programa tayo. Dear Mr. Lovely. Agrek-reklamo ka alumamlamiis kan ka ni Fermin. Kasanumat ngamin, di ka pa'y agsagaysay. Kagapgapok nga rod naglako iji palengke, manang. Jakon masangot ti agsagaysay. Asikas umot day tabagim tapno saan maumakan ka ni Fermin. Tinapatag, ado ti naglakwak. Naipaibos ko amin alakok anateng. Itataado ti kwartam. Ingka nga rod agpapukis. Wano agpamanicure. Ay na, sayang lang ti kwarta, manang. Itid ko langan nga allowance dagiti ubing. Ay, makamu ka. Kasta ka na yun ti rason mo. Urayam maumakan ka ni Fermin. Maturok tan, Fermin. Maturog ak iji salas. Apay ngay. Nagalsam ti payud mo. Amangan nga min numapas maak no agdi ko sa. Iso nga rod ako na ngay jaya kong salas a maturog. Kababain kan kalakay. O sige, inak nga rod agdigos no day tati kayat mo. Saanan? Saanak tumat lang ang makaturog. Tanapig sa ti urok mo. Kasta aya. Ay, kasanumat nga min. Nabanuga ka naglako. Ag-review ka na imbaga, Junior. Pwede ti kamatin sala sa maturog, Daddy. Jak kayat ti makiturog kini mamim. Ang may mesan ani mami iti silidyo. Bayam, naruam matan nga agmaymaysan ni mamim. Ala, ag-review ka kit din, tamaturog ako. Yoli, agid ng taro mo rin ton madamdama, ha? Papananta ka di manan? Ijay sigo ta pakit-kitaan ta. Ang mga nada makakita ka dati ijay. Danag mo na ya. Siyak ti makaam mo. Kitkitaan data manan dagiti ka opisinaan ta. Agsublikan iti trabaho tani. Machismis tamanan no madamdaman. Pare, matlawa close kayo ka ni Yoli, Saan mo ta? Makikita kayo, nukas di arum-rumwar kayo. Ha? Uy, di mo ibagbagay iti sabali, ha? Di kagdanag, pare. Podno ka diti sayang gusan nga da relasyon nyo. Nagkunamit. Ano yung sumutimang mga ko kadag iti kaopisinaan tayo? At ka da relasyon nyo. Ibagak man langan kan katipod, no?
Wen, ada relasyon mi. Ay na, nagswerte ka mo pare Fermin. Nagpintas ka nagsiksiniwali. Kan na magkabalasang pa eh. Ay na, kaya regam tinakajakpat itiloto. Simbang kagaya mo yan lakay. Mabiitan ang maluto dahi ti paboritom akare-kare. Sana ka mangan dito'y balay. Rumarak matlaan. Ada bisita ka project. Kailiw da kan dagiti ubing ang makadwa amangan. Ibagam ngamin nga da papanak ah. Kasangsangpet mo pa'y laang, pumanaw ka man adagosan. Ala, mangan kayong tulat ta kadagiti ubing. Inakon. Thank you, darling. Gapoy tinregalo ma cellphone kanyak. Awan anyaman na. Basta sika. Ti kayat ko, dito'y kan apartment kong agnaed. Total, si kamot nagbaybayad dito'y. Angam, kasano No na talaga mo't lang nga ay ayatan nak. Panawa mo ti pamilyam. Ta siya kung ti naam. Angam, Awanan ta adupay arason. Basta alaan mo dagiti gamit mo. Ta dito'y kan nga agnaed. Saan da kami apanawan, Fermin? Pangahasim. naumakon kan ka. Di na. Ipagpagapom ko man ka dagiti ubing. Daddy, Junior, di mo baybayan ni mamim. Ganda giti kakapsat mo. Daddy, saan na kami kumapanawan? Maawatan dak tumatlang. No apay ang naaramid ko daytoy. Sana bali. Saan kayo matabaybayan? Sustentuan kayo. Nagpuskul mo't lang tirupa na day ta, Fermin. Saan mo asangitan? Saan arumbang asayangam tilwam iti day ak klase ti lalaki? Ay, ibagbagag tumot ngamin kan kaidipay. Agpapintas kamot ngamin Iso ang nagbiit ana umat kan ni Fermin. Tabinaybay am tumot day tabagim. Ay na, siya kung ti karagsakan na babae di tirabaw ti daga. Ngamin, kabukbukudan ka, darling. Sinurot ko lang no niya ti kayat mo. Iso asika ti pinilik kadagiti amin nga agar-aram kanyak. Kat itatadakan diti apartment ko. Masapul akong pletuam dagiti appliances ditoy. Anya? Sige kasapulan to ti baro a TV kan sala set. Sige. Gatangan ta amin dagiti kayat mo. Mami, awanin ni Daddy. Anak, Talaga ka din adan di sa bala ka din na ni Daddy. Wen, anak ko. Kagurgurak ni Daddy. Inton adan ton trabaho. Jack tulungan ni Daddy. Inton lumakay kan kumapsot. Saan, anak? Di mo ko mapanunutan dayta. Agadal kayo kit di anaimbag ka dagiti kakapsat mo. Ikarigatak nga isakad ti panagadalyo. Darling, naka-promo ita ti agtour iti Singapore. Kagap-gapu talang iti Hong Kong Agbiyahe tamanan. Makaumamot no dito'y talatan balay. Yoli, nasken nga agimpad ta. Tane, naikatan iti trabaho. Anya ko matipagdanagam. Kat dakkel mo ti savings mo iti bangko. Yoli, Darling di mo suportaran ti pamilyam. Diyak kayat nga aramidam dayta. Diyak kayat nga dakabingay ko. dagiti lang ko maubing. Uray pay, makamumutan ati inata amang biyag kadakwada. Kung amot ang nagagat ka nalaing adumiskarte ti inada, di baybay am idan? Agrador mo't gaya man ni Junior iti kolehiyo dina. Wan manang, nagbunga matlaang dagiti ado arigat ko kadagiti anak ko. Maadamot laangan katulungam amang paadal kadagiti kakabsat na. Ado at talaga ti plano ni Junior para kadagiti kakabsat na, manang. Lipasin na pa'y kano apagadalan dagiti adding na, sakbay ang mga sawa. Nasaya at manukas ta di panunot na. Wan, manang.
Kat, anyangay, isardeng mo mat siguro ti aglako-lako, ta nakaturpos matan iti panagadal ni Junior. Anya nga iti aramidag. Naskan nga trabaho aklat ta, ah. Ay, awan gayam. Ada ka di damag mo ka ni Fermin. Awan manang. Imadayo da siguro ah. Diyak mo, nupod no tinadamag ko. Ngam, agsaksakit sa kanumot ita ni Fermin. At damot ti babae na ang mga sikaso kan ko na. Ay, amang ano na karman. Kablaawan ka, anak ko. Nakagraduar ka matlaangan, iti kolehiyo. Para kan ka dahi kabaligik, mami. Taureawan ni daddy. Napailan naklata pinagadal. Saan anasayang ti ado arigat ko? No, adan to kwartam. Biro kam ti amayo, ha? Mami, nalipata ko ni daddy. Anak, Kalpasan ti naramid na kada tayo. Tiyakon kahit amakita pa ni daddy. saan ko maakasta, anak ko? Di ka agsao iti kasta. Lading itik, mami. Nga maging gaita. Nasakit tinakam ko ken ni daddy. Agyaman nakitiintad mo at tulong kanyak nga antim, kaanakan. Awan anyaman na, auntie. Dakal mo't gayam ti sweldom iti kumpanya pagtrabahuam. Isong ano at panawon mo, ingka mo't tulungan ni dadim. Apay, auntie. Di mo ka di pa'y nadamag. Agsaksakit ni dadim. Kasta ka di? Wen kaanakan, tulungan mo't Amo kadakkel ti basol ni daddy yu kada kayo. Ngem amamlat ta. Isu arumbeng at tulungam. Kumusta ni Pare Fermin? Makauma. Kanayon kami ni sa ospital. Talaga gayang magsaksakitan. Ay, nabayagan ang agsaksakit. Isulat paggasgastusa kun. Ano sama? Isunsamot ti dimteng amalas iti biyag ko. Di mo ko may bagbaga ti kasta. Tay dado ti kwarta na. Si kalaang matinaggastusan na. No jakit di makaanos, panawa kon. Makaamon iti biyag na. Ay, saan mo ta? Di mo aramidan ti kasta ken kuana. Apay kit di na saan? Saan kami mata nagkasar? Ah, Mabalin ko lat nga aramidon dayta. Sinaak no kayat ko. Di nakmat matulunganan. ala. Bayam, tay bagak kadagiti anak na. Tabarang tulungan da. Wen, pakibagaman nga rod tane, masakiton ti amada. Kasapulan na ti kwarta. Yoli, makaininumak. Iyala anak man iti danom. Ay! Unay kamitan! Sikan natin mapan mangalay ti danom nga inumam. Payawat mo mat amin kanyak. Nakapsutak nga rod. Kabalam dayta? Nakararte ka mat. Papanamaya, tagsuksukat ka manen. Inak makimajong. Maburyungak dito balay. Sikalat kanayo na kadwakon. Makauma ka. Amom si ka Fermin. Si ka ti malas iti biyag ko. Si kan tinapanan ti kwartak. Ano sa naklata ka di? Tasi kamat lang tinangibos iti urnong ko iti bangko. Nika, naglaing kan nga agsaw iti kasta? Nagadong arigat ko kan kayta? Kurang pa iti kwarta mapagbayad mo! Buisit kit di, pumanawak man langan! Anya ti masapol mo, kabsat. At birbiro kag abalay dito, kapsat. Jay kadibasit abalay idi. Uwan. Diyay balay ti kumparek ani Fermin. Awan mat dito yan. Ay, awanan day jay, tarenebadan. Isunday tadakkel abalay. Isunday ta? Wen, impatakder dagiti anak ni Fermin day tabalay. Ni kumarik adi na ngay. Adda nga tadita. Napansamot naglako. Agam mabiit laang, takitaak no adapay dita. Saan da ko nakayat apaglakuan dagiti anak ko? Ngamjak mat ngamin kayat nga agtugtugawak latan iji balay mi. Ay nagswerte ka, Mare. Tanakalpas amin dagiti anak mo.
Inan-anusak ida pinagadal. Wan gayam. Imayak ta umay ko'y bagakan ka. Noan nga ti kasasad ita ni pare Fermin. Anya tinapasamak ka ni Fermin. Masakitan. Nabaybayan nan ti bagina. Adamod di babae na ang mga sikaso kankwana. Naungat ni Yoli. Awan nga minan ti maitad na akwarta. Iso anauman ni Yoli. Itad ko kun ka ti address da. Makaamo kayon. No mapanyo sa rungkaran ni pare Fermin. Tatalaga nakakaasin ti kasasaad na. Yuli, si kakadidaytan. Fermin, Dina. Juan. Siyak da ito'y ni Dina. Dina. Sinapol ko da ito'y balayo. Naibaga kanya ti kumparim ang masakit ka. Nabayagan. Masakitak. Ipaagas ka. Saanan. Awanan tinamnama nga gimbagak pa'y. Nakaruti kimpet a sakit ko. Kaya't ka atulungan, Fermin. Di na. Jak nakaumay. Iti graduation ni Junior. Tamasakitak idin. Nadamag ko. Nagbaligi dagiti anak ta. Umdasen anaamwak. Anasayatan ti kabibiyag yu ita. Naragsak akong amatay. Hindi na. Impaagas da Dina, Mr. Lonely. Ket gapo ta pinanawan ak ni Yoli, nagsubliak iti danna ti pamilya. Kayat ko asulnitan ti adu ang nagkurangak iti pamilya. Amok, amabiitan ti aldaw ko, dito'y rabaw ti daga. Tuy pagayam mo, Fermin. Agyaman kami pagayam Fermin, iti daytoy apakasaritaam. Saan pa analadaw ti amin? Tapno ipariknam iti pamilyam, tinalaos a panagbabawim, gapo iti inaramid mo kadakwada idi. Ket ita tanagsublikan kadakwada, ipariknam ti pammateg mo kadakwada. Ipay mo ti amin a panawen mo kadakwada. Ken di mo matliwayan ti agyaman iti pamilyam, tay tilaksid ti naramid mo idi, ket inawat da ka. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakay-drama ti pakasaritaan ngayon patulod. Ti pagayam nagpailinged itinagan Fermin, adinan inlanad ti address na. Tampok dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Elena Nudo, kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kenda ito'y nga estasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.